Halo guys, balik lagi bareng saya Dimas dari Gameboy Channel. Sekarang kita kedatangan sebuah mechanical gaming keyboard RGB. Dan ini adalah Redragon Caster. Pertama kita lihat kemasannya dulu. Di bagian depan ada logo Redragon, gambar dari keyboardnya, dan serinya itu Caster. Keyboard ini menggunakan Huano Red Switch yang dust proof. Lanjut di bagian belakang ada selling point dari keyboard ini seperti compact design karena hanya menggunakan 68 key, RGB backlight. Lalu switch-nya itu compatible dengan berbagai macam brand dan sudah menggunakan Type-C to USB charging cable. Yuk kita langsung lihat paket pembeliannya. Di sini kalian mendapatkan sebuah keyboard, satu kabel Type-C to Type-C dan sudah dikasih converter juga untuk ke USB. 4 switch cadangan, 1 keycap spooler, 1 switch spooler, buku panduan dan sebuah stiker. Dan ini adalah bintang utamanya, yaitu Redragon Caster. Bentuknya kotak seperti ini, sangat compact karena hanya menggunakan 68 key. Tombol fungsi disatukan dengan tombol number. Tombol multimedia juga disatukan dengan tombol seperti tombol Z, X, C, dan seterusnya. Sedangkan tombol pengaturan backlight ada di pojok sebelah kanan. Nah, untuk kabel sedikit unik karena biasanya kan keyboard-keyboard itu di center ya, di tengah. Kalau di keyboard ini port Type-C-nya itu ada di sebelah kiri. Jadi kalian kabelnya ada di sebelah kiri ya, bersebelahan dengan indikator caps lock. Di bagian bawah nggak ada apa-apa, cuman hanya ada stand dengan satu tingkat ketinggian. Keyboard Redragon Caster menggunakan switch Huano yang red dan bisa dilepas juga nih, karena PCB-nya ini cocok dengan berbagai macam switch, seperti switch dari Cherry, Otemu, Gateron, Kalin, dan Huano sendiri. Ini adalah contoh suara yang dihasilkan oleh keyboard ini. Sebelum kalian memakai keyboard ini, sebaiknya kalian install dulu aplikasinya ya, biar dapat experience yang maksimal. Untuk linknya saya kasih di deskripsi, jadi kalian bisa download dari sana. Sekarang kita lihat keyboard ini tuh bisa apa aja ya. Kalau di aplikasinya, di sini kalian dikasih 3 slot profile yang bisa dipilih. Di profile ini tuh kalian bisa ganti fungsi tombolnya dengan fungsi makro, dan bisa juga mengganti backlightnya. Yang pertama kita lihat dulu fungsi backlight-nya. Di sini kalian bisa mengatur sampai 23 pilihan efek backlight. Banyak ya. Dan ini adalah contoh-contohnya. Lalu saat saya cek-cek, ternyata ada fitur yang menarik nih, yaitu fitur self-define, di mana kalian bisa mengganti warna setiap tombolnya. Ya, kalian bisa ganti per tombol ya, untuk warna RGB-nya. Keren nih.
Lalu ada fitur lagi yang menarik perhatian karena nggak ada di keyboard lainnya, yaitu fitur Music Mode. Jadi keyboard Redragon ini bisa mengeluarkan backlight sesuai dengan musik yang sedang diputar. Nggak tanggung-tanggung, efek backlightnya juga ada 10, dan ini adalah contohnya. Next, karena ini keyboard gaming, nggak afdol kalau kita nggak coba makronya ya. Pertama, kita buat dulu makronya, lalu kita coba pasang makronya ini ke salah satu tombol. Caranya gampang, tinggal kalian pilih aja tombol yang ingin dirubah fungsinya, lalu masukkan makro yang sudah kalian buat. Jadi deh, sesimpel itu. Kesimpulannya, keyboard Redragon Caster ini tuh sangat menarik ya. Pertama, keyboardnya tuh harganya murah. Kedua, desainnya itu compact, jadi gampang dibawa-bawa. Ketiga, keyboard ini tuh kompatibel dengan berbagai macam switch, jadi kalian nggak perlu bingung untuk cari pengganti switchnya. Dan yang keempat, RGB dari keyboard ini tuh bisa di-setting per tombolnya, dan itu menarik banget. Jadi segitu aja pembahasan mengenai keyboard Redragon Caster. Link pembelian ada di deskripsi. Kalau kalian suka video seperti ini, jangan lupa like, share, dan komen. Saya Dimas undur diri, see you and bye-bye.